Qi kuj qi qi qi. Thov ntiav qhov ncauj, npaj ntiav qhov ncauj. Tsuag ne, muaj tsis muaj tsuag. Tsis tub qi. Niag maum tau quaj, niag maum tau quaj. Luag ntxhi na chim tag, niag maum, tab sis niag ko chim, niag ko chim. Ub, mus quaj mus chim ne, ua cas tsis pem ntxiag. Ua npau suav tiag. Muaj tsis qias neeg tiag mas. Ua tsis ua tiag tug ne, ua tiag xuaj xuaj. Thij, koj maum quaj koj tsis ntxias yog. Luag cas? Hnub no yog qhov muaj qhov ncauj tiag ntag, tsis chim. Kuv tsis tau siab nej muab sab kuv a. Koj tsis chim na. Tsis pub chim, tsis pub chim yog. Twb cog lus tas tsis pub chim na yog. Kuv twb tsis chim los. Kuv nti koj nej so so no. Muab tsis kuv xob pub so no mas nej twb tsis tau so. Ces koj tsis paub tias qhov ncauj no muaj tsawg yam so tau los. Yog tag, yog ces tsis tau tag ces rov qab ua dua. Ua dua thiab peb yuav ntxiv ua cov poj niam yog cug tes poj niam. Yeej paub peb pab no tsis muaj ntsws tshuab li. Peb pab no tsis muaj ntsws tshuab li. Ua. Mus xav mab qe npauj cov qaub ncaug ntawd. Kuv twb tsis so, kuv qhuav chwv ib yam. Kuv ceev thiab tas ncaum yog ploj ntais tau. Npauj nti tag npauj mas khiav ceev zog plaws lawm. Tuaj na. Tias kom dib cev tes no, dib cev tes no.